Abang Po, di tanggal 23 Agustus kemarin ada video viral tuh tentang apa? Ada festival layangan di daerah Kampung Jati ya. Kampung Jati itu Serpong BSD lah ya. Masuknya kemana itu, kecamatan kelurahannya mana? Tapi ane masih nungguin kawan aneh nih yang katanya mau ngeliat juga festival layangan. Kalau aneh ke sana mau ngapain nih? Mau ngeliat kawan-kawan siapa aja nih yang ikut lomba. Kedua, mau lihat model layangannya kayak gimana aja. Kayak gimana aja nih model layangannya, pasti cakep-cakep. Yang pasti gede-gede. Terus apa lagi ya, Bang Po? Ini yang nggak ketinggalan. Mau numpang ngopi, sama ngomong aneh mau ngeliat makanan-makanan tradisional yang ada di Kampung Jati. Ya, tonton terus, implong terus, ya, nikmatin aja. Moga-moga ini bisa jadi hiburan Abang Po sekalian nih. Dan kita bisa juga dapat hikmah. Oh iya, jangan lupa, Dedek, Dek, Kak, masker, Kak. Masih dalam pandemi, kita kudu pakai masker. Masker, jaga jarak, jangan lupa mani masker ayah. Ini dia si Jali-Jali. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak merdu sekali. Ini dia si Jali-Jali. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak merdu sekali. Jadi penyanyi jiwa berkuli sayang. Jadi penyanyi jiwa berkuli. Asalkan Tuhan senang di hati. Jali, jali, ini lagunya sayang. Jali, jali, ini lagunya. Matanya Ajib, ajib. Layangan. Yang berapa lagi, Rik? Oh? Yang berapa lagi? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang merah bawah 7. 6. Jadi sekali naik bareng tadi, Ri, ya? Iya, sekali naik. Jadi harus ada puluhan layangan, ya kan, masing-masing naikin barengan semua, nanti ketemu di atas dah tuh. Kekuatan benang, kekuatan strategi berarti. Nah, Kalau strateginya dia pinter mainin layangannya, insya Allah menang. Penyakit layangan apa, Jil? Singit. Penyakit Singit. layangan singit. Ngambiang. Nah, ngambiang dari ambiar begitu dah kita negong kanan, negong kiri. Gitu. Jadi layangan itu emang kondisinya apa? Ya harus semua harus perfect. Dari mulai benang, dari teamworknya kan gitu. Teamworknya solid. Nah, kalau cuma sekedar bisa dong ya repot. Karena ini butuh tenaga, butuh fisik, kekuatan fisik. Naikinnya gitu. Nah, kalau yang enak buatan gocap udah berantakan jadinya dah semua. Bisa aura-auran ya. Iya, kalau kita orang bilang mah aura-auran. Masya Allah, ini patut dilestariin nih kebudayaan main layangan ya. Di zaman era digital, layangan mainin terus. Iya, kebudayaan nasional ini. Layangan kan dari Sabang sampai Merauke. Iya. Iya. Bahkan sampai luar negeri juga. Sampai luar negeri festival layang-layang pernah ngikutin dulu yang di Bali, di Monas, ya kan. Nah, di sini nih di Tangsel harusnya disupport sama pemerintah nih, gimana caranya nih ya. Begitu sih. Iya, pasti Tuhan. Iya, harus didukung, harus disupport. Kita lihat dulu ke atas lagi sih. 6 lagi tuh, 6 gitu. Aman nih 갑자기 buat ini. 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서.